Ollè carèta polè, Bu, ghi? Bâdâ rektor UIN Malang, kaulâ, Pak, mangkèn asakola kèng ta' lem marè neng S2 UIN Malang. Sakolana lastarè karè tesis. UIN Malang itu dhimèn akantha madrasah, ta' terkenal kènè' sara. Mangkèn nèko, masya Allah, akantha kantor luar biasa, akantha hotel-hotel neng Mekah Madinah. Ghi' aghâbây kampus dua, kampus duana nèka 52 hektar è Batu. UIN Malang nèka èkèbâ bân Pak Imam Suprayogo menjadi sekolah termasuk paling elit se-Indonesia. Nèka orèng menteri tako', sekjen-sekjen tako', presiden pun senneng ka nèka. Èghâbây menteri kèng ta' endâ'. Orèng nèka nyabis Sayyid Muhammad è Mekah, ètarèma. Nyabis dâ' Bin Baz, ètarèma. Nèka orèng hebat. Sèttong arè, kaulâ nyabis dâ' UIN Malang. Akonsultasi tesis. Ta' èbâghi bân ghânèka, "Empèyan rèdhâ ghi?" "Iyâ, Pak, moy-tamoyan." 4 jhâm kaulâ moy-tamoyan bân rektor UIN Malang. Kaulâ atanya, "Napa rahasiana empèyan, Pak Imam, ma' bisa sukses?" Kaulâ membayangkan, lagi, anu, Cong, ca'an teori dâ' iyâ, ca'an kan, he, kan doktor, profesor doktor. Mangkana enten, engko' sukses ka dâ' iyâ, polana engko' ngèbâ bilis è roma. Imam Suprayogo, profesor doktor, rektor UIN Malang, nèka ternyata rahasia suksessa ngèbâ bilis. Andi' bilis è romana ca'an sabâ' è budina roma, bân arè èberri' ghulâ satekkem èontallaghi, "Ya', engko' makanè bâ'ân," titik. Bân arè. Ètanya'aghi dâ' kaulâ, "Napa filosofisnya? Napa ma'nana?" Sè dâ' iyâ, Cong. Engko' rèya tanggung jawab bânnya'. Engko' rèya pamimpin polowan èbu orèng. Engko' rèya cè' berrâ'ân. Engko' bhuto du'a ta' bisa kadhibi'ân. Mengumpulkan begitu banyak makhluk Allah, ratusan ribu makhluk Allah, manossa èpakompol dâ' engko', rèya abi'in bânnya'. Nèka pangajiân, nèka èbun kadhâ' nèka, sanapa abi'in nasè' nèka, possa' nèka. Mon pas makompol 100.000 orèng, possa'an polè. Belum tentu ikhlas makè adu'a. Mon bilis, cokop dâ' engko', engko' ikhlas aberri' ghulâ, bilis bhâkal ngoca', "Rèya arè orèng sè aberri' ghulâ bân arè ikhlas, du'aaghi, mandhi." Nèka rahasiana, Pak, ikhlas. Dhâddhi dâ' remma, orèng nyowatès rèm-sèm jhârân lagghu' montro dhuli soghi, ngobhu bilis pabânnya', Pak, ghi. Montro dhuli paju lakè, ngobhu bilis, lè', ghi.